Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku ana pasal suwiji ai hadzal faslu. Wa alaika lan tepono sira bitulil muksi kelawan suwene meneng wa kasratil julusi lan akae lelungguhan fil masjidi ing dalem masjid. Biniyatil i'tikafi kelawan niat i'tikaf. Fa innal masajida mongko sak temene pira-pira masjid iku buyutullahi pira-pira daleme Allah. Wa habbul biqa lan luweh demenakene pekarangan utawa panggonan ilaihi maring Allah. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sapa Nabi alaihi salatu wassalam al-masjidu baitu kulli naqiyyin. Al-masjidu utawi masjid iku baitu kulli naqin omah saben-saben kebersihan. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salam idza ra'aitumur rajula ya'taddu al-masjida fashhidu lahu bil iman. Idza ra'aitum nalikane weruh sira kabeh ar-rajula ing wong lanang ya'taddu halih biasaake sapa rajul al-masjida ing teko nyang masjid. Fashidu mongko nyeksenono sira kabeh lahu maring rajul seksenono bil imani kelawan wong iman. Sebagaimana kala dawuh sapa Allah taala innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Innama ya'muru angin pestine ngramekake masajidallah ing pira-pira masjid Allah sapa man wong amanah kang iman sapa man billahi kelan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, alhamdulillah wa syukrulillah pada kesempatan siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat. Allah subhanahu wa ta'ala selalu dan selalu continue memberikan rahmat taufik hidayahnya bersama kita semua. Sehingga siang ini kita dihadirkan di aula keluarga Cuwilik Sa'adah yang dalam rangka kajian kitab Risalatul Mu'awanah. Warga cilik duwong karek Cuwilik. Kakak cilik tapi bahagia apa?
Nggih, bahagia, tapi bahagiane ya piye ya senenge wong cilik. Nggih. Alhamdulillah kita masih dihadirkan di aula Sa'adah ini dengan lanjutan ngaji bareng kita bersalatul muawanah. Yang semakin kesini kita tahu bahwa kita bersalatul muawanah ini membimbing kita untuk menjadi pribadi yang berakhlakul karimah, yang membimbing kita untuk menjadi jiwa-jiwa mukmin. Karena sempurnanya seorang mukmin itu dikarenakan akhlakul karimah yang baik, sehingga dengan kajian-kajian akhlak ini mampu untuk merubah sifat dan perilaku kita masing-masing, Ibu. Ya belajar ora iso berubah totalitas ya saedik bawa saedik kita berpindah atau berubah haluan pola pikir sing biyen kurang baik. Sekarang kita pindah haluan untuk merubah pola pikir yang semakin lebih baik. Yang pola pikir itu akan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala iku kabeh krana akhlakul karimah. Kita diminta wa alaika bitulil muksi wa kasratil julus fil masjid biniyatil itikaf. Netepono meneng sing suwe, ya belajar yang masjid ya aja ngrumpi, yang masjid ya meneng suwe yang masjid. Netepono diam di masjid, jangan memperbanyak duduk, jangan banyak keliaran. Biasanya ibu-ibu neneng gene masjid Taipen kok nang lantai dhuwur biasane. Niki duduk di masjid dengan niat iktikaf. Biasano duduk yang lama di dalam masjid dengan niat iktikaf. Kenapa? Fa innal masajida buyutullah. Karena masjid itu rumah Allah. Karena masjid-masjid itu adalah beberapa rumahnya Allah. Lek sampean susah moro nyang masjid. Hari Minggu kok libur dhewe karo kancane nyang masjid. Nah, itu rumah Allah, datangi rumah Allah, berteduh di sana, berduha, bermunajat di sana. Itu rumah Allah. Kalau kita mau datang ke rumah Allah, pasti kita akan dijamu oleh Allah. Jamuane apa Allah ki? Jamuane ya apa sing dadi hajat kula panjenengan, apa sing dadi kesumpekan kula panjenengan, sumpek-sumpek kuwi iso ilang. Ngoten Bu. Dadi kulinakno sowan wonten daleme Allah. Aja meneh kok daleme Allah. Wong son daleme kiai ngono ae wis rasane adem. 这一边是蛋糕2个。Asia Timur nggih, Mbak Siti Asia Timur nggih. Turu ya Bu Erindi. Tolong bau. Bismillahirrahmanirrahim. Da sowan daleme kiai ngono ae adem. Apa nek sowan daleme Allah. Lah sowan daleme Allah ning endi Pak Ustaz? Ya masjid-masjid di sekitar kula jenengan niku daleme Allah. Jadi sowan wonten daleme Allah jenenge masjid. Wa habbal biqa ilaihi, dan termasuk pekarangan sing paling didemeni Allah niku pekarangan sing melanggar masjid. Mulane setiap desa niku jare kiai kula Bu, setiap desa niku wonten pekarangan sing dipun remeni Allah. Ya mbuh mangsane mbuh kapan tekane. Pekarangan sing didemeni Allah ki besok mbuh dibangun masjid, mbuh dibangun langgar, niku mesti besok kebangun. Ngoten. Mulane cara kiai kula lemah-lemah setiap desa niku wonten tempat sing bersinar. Jadi pekarangan niku bersinar ngoten, dilihat dari atas niku ketawis. Dari sekian pekarangan niku enten sing bersinar.
Lah iku engko lek tempat yang bersinar itu nanti kok didirikan masjid utawa musala, iku insyaallah nggih rame. Walaupun toh bangune keri. Karena apa? Kono mbiyen sing bangun ora pas sasaran. Lah sing iso nentokno nggon iku lak kiai bangun-bangun iki. Ngaten. Dadi dibangun masjid yo ora iso rame, jamaah yo ora iso rame, mergo ndeke mboten termasuk satu desa yang disinari Allah, berkarangan itu bersinar. Jadi pekarangan yang dipilih Allah dari tempat ibadah niku mesti bersinar. Dan upama saiki urung dibangun masjid mbuh suwening mangsa ngoten. Mbuh dangu-dangu niku benjing mbuh anak putune sing duwe pekarangan kuwi kah mbuh buyute, mbuh canggahe besok mesti kebangun. Nah niku mesti. Jadi setiap satu desa itu ada tempat-tempat yang luar biasa yang dikatakan kiai saya itu bersinar, rumah itu bersinar, lemah niku pekarangan itu bersinar dhewe ngoten. Niku ketika dilihat dari secara mata batin zil basirah yang mampu melihat itu, kalau kita tidak mampu melihat, orang-orang yang zil basirah duweni peningal hati, punya mata hati, dia tahu mana tempat yang bersinar dan tidak itu tahu. Nah, seperti Mambul Hasanah nih, Mambul Hasanah itu sejak dulu memang saya diceritai orang-orang tetangga saya, Pak Ustadz, dalem Pak, apa panggonan kuwi ya terai pengaruh Pak Ustadz. Dia bilang gitu ke saya. Loh, enten apa Pak? Riyen zaman bapak jenengan dereng ngadeg langgar, namung buka ngaji wonten tempat nggene jenengan iki. Niku santri niku nggih kuwatah ngoten. Lho sakniki jenengan buka langgar Mambaul Hasanah dibangun, jamaah kok ya kathah ngoten. Oh, di situ saya tahu memang tempat ini mau dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala karena apa? Di tempat sing wis bersinar niku wau akan ditempati tempat-tempat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngetekne majelis taklim yo mencapai 1.000 pengunjung. Ini memang tidak bisa dipungkiri, ngoten. Padahal di itu timur rumah saya sekitar 100 meter itu ada musola. Tapi kenapa kiai saya membatek memaksa saya untuk bikin Mambul Hasanah itu? Padahal 100 meter dari rumah saya itu ada musola sudah lama. Nah itulah yang menunjukkan bahwa ahabbul biqa ilaih, rumah-rumah yang dibangun oleh Allah untuk sebuah ibadah itu termasuk pekarangan yang dicintai Allah. Nah, lek ngono ora kabeh pekarangan dicintai Allah. Lho pekarangannya dicintai Allah nggih. Delalah niku lho wong sing manggon teng ngriku ya melok oleh barokahe pekarangan. Lane lek iso duwe iso tuku lemah sing cedhek masjid, cedhek langgar lho Bu. Insyaallah niku barokahe mesti kuatah. Dene nggih. Dene ada orang yang sudah beli kampung di dekat masjid, dekat langgar tapi ternyata tidak mampu berjamaah. Wis naudzubillah min dzalik tara ya urung kebuka atine ngono ae. Wis nemen-nemene wong wis cedhek musala, cedhek masjid tapi gak kuat jamaah. Apalagi di masjid, la sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidaklah salatnya orang yang bertetanggaan dengan masjid dikatakan sempurna kecuali dia salatnya di dalam masjid. Nah, dan niku lha dene nang wong di tetangganan nggon jamaah kok ora teko. Lho kuwi wonten niku mboten kok siji loro nggon nggih. Banyak sekali orang yang bersandingkan dengan musola, dengan masjid mepet-pet lho tapi gak kuat jamaah. Ngoten niku ya kuat. Nah, itu karena apa? Ya karena napa nggih ora hidayah memang. Ndak oleh barokah. Lho mestine niku wong oleh barokah. Lek omah cedhek musala, cedhek masjid niku mesti barokah kathah. Satu yang paling tampak adalah betapa mudahnya kita untuk mencapai 27 derajat setiap 5 waktunya. Itu suatu keberkahan dalam hidup saja. Ewa semono wong wis gandeng-deng tapi tidak mampu untuk melakukan itu, wallahu alam. Nggih naudzubillah min dzalik lho ngoten niku sing diwedeni napa nggih niku wau. Jangan-jangan Allah telah menutup hatinya atau mengunci hatinya sehingga tidak tergerak untuk berjalan di sebuah tempat ibadah itu. Apal? Ora apal hukum sampean.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jadi ahabbul biqa ilai. Tempat-tempat yang dibangun masjid itu menjadi tempat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus titik. Waqad qala alaihi salatu wassalam al-masjidu baitu kulli naqiyyin. Masjid itu rumah setiap yang bersih. Ya, setiap orang, setiap rumah yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallam idza ra'aitumur rajula ya'tadu al-masjida fasidu lahu bil iman. Sampai wong niku lek tukang sapa langgar, tukang sapa masjid. Kanjeng Nabi niku dawuh, apabila kalian melihat seseorang yang masjid menjadi kebiasaan tempat dia yang didatangi, masjid menjadi kebiasaan sebuah tempat yang dia datangi. Kalau kamu lihat orang yang seperti itu, fashidu, maka bersaksilah kalian bahwa laki-laki yang sering datang ke masjid atau datang ke musola itu adalah orang-orang yang beriman. Tuh, ngoten niku lho. Mulane ya Allah, barokah tak omong teng ajeng wau bahwa lek eneng wong kok kulinane sapa masjid, ana wong kulinane sapa langgar, saperlu jamaah, saperlu ibadah. Lha niku kena dipastikan. Nabi ndawaken fasidu, bersaksilah kalian seksenono ya. Wong sing tukang sapa masjid, wong sing tukang sapa langgar iku wong iman. Seksenono wong iman kuwi. Ngoten niku. Wong iman lha iya ana wong dingai kemudahan. Mulane zaman sahabat rumiyin sampai padha daftar bangun rumah di sekitar Masjid Nabawi. Ngoten lho. Jadi kita ingin bangun rumah di sini aja agar kita lebih dekat dengan Masjid Nabawi, agar kita lebih mudah dalam berjamaah. Tapi Nabi kan tetap melarang, ya aja ngono. Lek omahmu adoh karo masjid, terus sampean niku semangatnya 45, semakin jauh langkah kakimu menuju masjid, semakin banyak pahalanya. Lalu sahabat isih empan, lalu wong saiki wong gandeng ora teko kok apa meneh adoh. Lah ini apa yang menimbulkan seperti ini? Ya kualitas keimanan manusia yang berbeda. Kualitas keimanan yang tidak sama dengan para sahabat, sehingga dekat saja ndak bisa datang apalagi yang jauh. Loh, kesimpulannya malah ngoten niku. Nah, maka Nabi mengatakan kalau kamu melihat seseorang idza ra'aitumur rajula ya'tadu al-masjida fashidu lahu bil iman. Apabila kamu melihat seseorang biasa datang ke masjid, maka saksilah kamu bahwa itulah orang yang beriman. Kenapa? Dasarnya apa? Dasarnya firman Allah, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Sesungguhnya orang yang meramaikan masjid Allah itulah orang yang beriman pada Allah dan hari akhir. Nah niku wong-wong sing padha iman. Nek ra iman ora mungkin obu teko masjid wong iki. Nggih, lek ra iman ora mungkin teko masjid, ora mungkin. Jadi yang bisa berangkat ke masjid ya orang-orang yang beriman. Nek ra beriman ora iso teko masjid. Alaihi wasallam fi sab'atil wa adalah milang-milang sapa nabi rajul wa adalah milang-milang rajul sapa nabi alaihi wasallam diarani diitung fi sab'ati ing dalem wong pitu alladzina yudzilluhumullahu bidzilli arsyih yaumal la dzilla illa dzilluh. Wong-wong sing tukang sapa masjid itu dianggap oleh baginda Nabi termasuk 7 golongan orang yang mendapatkan perlindungan Allah di tengah-tengah hari kiamat. Tidak ada perlindungan kecuali perlindungannya. Nah, tak baleni wong-wong sing kebiasaane datang masjid niku dianggap oleh baginda Nabi termasuk wong sing termasuk 7 golongan
yang 7 golongan itu mendapatkan perlindungan dari Allah pada hari kiamat yang tidak ada perlindungan kecuali perlindungannya. La zilla illa zillu. Nah, sampai dianggap wonten niku wong sing besok masjid iku lho, besok ning akhirate ya kowe enak. Termasuk wong-wong sing olah iyup-iyupe Allah di tengah-tengah ora ana iyup-iyup kejaba mung iyup-iyupe Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk wong sing oleh jaminan wong sing tukang sapa masjid niku wae. Faqala mongko dasa Nabi rajulun qalbu mu'allaqun bil masjid. Yaiku rupane wong lanang qalbu kang utawi atine rajul iku mu'allaqun den gantungake bil masjid kelawan masjid. Yaiku wong sing atine panggah kelingan masjid, ta iya wayahe dhuwur. Ya wayahe ngasar, ya wayahe magrib ku kalingan masjid ae mulane ping sedina balik ping 5. Niku golek mantu ini lho Bu, mu'allaqun bil masjid. Golek mantu iki wong sing mu'allaqun qalbu mu'allaqum bil masjid. Wong sing atine tansah kumantil karo masjid, tapi titenono engko lek oleh mantu ngene tenan pakane masjid ae sampeyan disusah. Waduh mantune ra pokroi. Pakane masjid iya yanti mu'allaqun bil masjid kok. Idza kharaja nalikane metu sapa rajul minu saking masjid hatta yauda saengga bali maning sapa rajul lahi maring masjid. Walakin alaikan tapi netep ana sira halal julus ing dalem nalikane tingkah lungguh ben dalem masjid ada bilan tata krama wal ihtirami lan mulyaake wal imsak lan ngekerengan fudulil kalam sangka leluwian omong. Walakin alaika akan tetapi bagi penjenengan yang datang ke masjid ya pakai aturan. Islam itu mengatur segala aturan kok nggih. Islam itu dihadirkan untuk mengatur manusia untuk menjadi pribadi yang baik. Islam ini selalu datang untuk memberikan yang terbaik dalam setiap permasalahan yang dihadapi manusia. Sampai teko masjid ae lho ana aturane. Ning masjid ae ana aturane. Aturane ning masjid piye? Walakin alaika halal julus fihi, akan tetapi ketika Anda duduk di masjid, lakukanlah dengan menggunakan adabiyah dan memuliakan dan menjaga dari berlebihan berbicara. Fadlan nganil mahdzur, fadlan apa maneh nganil mahdzur sangka perkara kang dilarang minhu sangka kalam al harami kang mulya. Kang haram nggih. Jadi apalagi kita berbicara, apalagi kita banyak berbicara, lebih-lebih berbicara sesuatu yang dilarang di dalam agama ketika berbicara dalam sebuah masjid. Artinya jangan sampai kamu berbicara di masjid sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya daleme Gusti Allah. Ning daleme Allah kok aja sembrono. Ning daleme Allah ki ngomong mbok sing apik. Kulo niku nate dicurhati panitia pengajian. Kulo niku susah, Pak. Panjenengan pengajian manggon di masjid niku susah. Lek terai karakter wong ra ndek adab kok dijak ngaji ning jero masjid iso ngrusaki tatanan. Dicurhati wong ngundang mubalek ning jero masjid pengajiane omongane jan ndak perlu diomongne ning masjid diomongne lah. Niku ketok wong gak duwe adabiyah. Padahal kiai tukang ngaji mubalek tapi bukan jaminan. Ketika ada orang wis dadi kiai, dadi ustaz terus mbok arani akhlake ya ora jaminan. Pirang-pirang wong sing ngoten niku ternyata mboten saged netepi lelungguhan ing dalam berakhlakul karimah. Lho mestine lho kula niku lek ngaji teng masjid niku paling susah. Ngajine jero masjid lho paling susah. Kudu ngati-ngati tenan ngomong sak ngomong ketika di dalam sebuah masjid gawe aturan apa meneh ngomong perkara sing ora pantes diomongno ning jaba ora pantes kok diomongno ning masjid. Ngono salah panitia saja. Karena panitia kiai barang unggah-ungguh ngono. Karepe panitia jero masjid ae. Karepe panitia wong kiai barang unggah-ungguh dibae kiai ora ngerti unggah-ungguh. Padha ae. Berbicara sesuatu yang tidak pantas dalam masjid tidak diperbolehkan. Ini berkaitan dengan akhlak. Ning daleme Gusti Allah, ning daleme Allah sembrono. Ning daleme kiai mawon kula jenengan ra oleh sembrono kok. Ning daleme kiai ngati-ngati tenan. Apa meneh ning daleme Gusti Allah.
Fa'in bada mongko lamun pertela kedue sira tahadusu omong-omongan bisanan suwiji-wiji. Fa'in bada mongko lamun pertela laka kedue sira tahadusu omong-omongan bisanan suci min umuri dunya sangka umuran urusan donya. Fabruz mongko mertelahno salah rijil masjid maring jabane masjid. Apabila telah jelas kepadamu ngomong sesuatu tentang dunia, maka silahkan bicarakan di luar masjid saja. Apa meneh ngomong masalah dunia, mboten oleh tenan. Mboten oleh tenan ngomong-ngomong dunia ning gone jero masjid. Maka ajaklah orang yang berbicara di masjid tentang dunia itu di luar masjid saja. Wala tastagil ya dabiah bu wala tastagil wala tastagil ketungkol sirofil masjid dalam masjid ila bil ibadati kecuali ibadah fakot mongkot tok. Janganlah kamu menyibukkan di masjid kecuali sibuk ibadah, ojo sibuk HP-nan, ojo sibuk teleponan yang juru masjid, ojo sibukkan dirimu di dalam masjid hanya untuk beribadah. Tidak boleh yang lain, mbah maca Quran, mbah wiritan, mbah salat ya. Yang di masjid itu kan menyibukkan seperti itu. Anahu kenapa li anahu kau saat pada masjid iku layubna ora bakal den bangun apa masjid illa liya'buda kejaba drapun illa liyubada kejaba drapun den sembah sapa Allah fi dalam masjid. Masjid tidak dibangun kecuali agar Allah disembah di dalam masjid itu. Dan qala ta'ala fi buyutin udzinallahu ayn antur fa wa yudkaru fiha ismuhu. Qala ta'ala fi buyutin ing dalem biro-biro omai Allah azina ngizini sapa Allah antur fa ayan den luhurake den banterake. Wa yuzkaran den tuturake fi ing dalem buyut apa ismuhu jenenge Allah ila qalihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab sampai teko ayat wallahu ta'ala iku yarzuqu paring rezeki sapa Allah man ing wong yasa kang ngersakaken sapa Allah bighairi hisabin kan tanpa hisab. Wa idza dakhalta nalikane mlebu sira al masjid ing masjid, gahungguh neh fakoti mongko dinginno sira ta dhisikno sira rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen. Jikalau kalian mau masuk masjid maka dahulukanlah kaki yang kanan. Wakul dan berkatalah bismillah wassalatu ala rasulillah. Allahumma ghafir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Masuk masjid dengan kaki kanan seraya berdoa bismillah wassalatu ala rasulillah Allahumma ghafir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Bismillah kelanjut bertasmani Allah wassalatu ala tambah rahmat ademiku ala rasulullah muga teteng atase Kanjeng Rasul. Allahumma ya Allah ikfir ngapura Tuhan lidah teng ingsun dunubi ing pira-pira dosa ingsun waftah lan buka panjenengan lidah teng ingsun abwaaba rahmat ing pira-pira pintu kerahmatan. Mau masuk masjid doa bismillah wassalatu ala rasulillah Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwaaba rahmatik. Itu dongane yang di masjid, Bu. Wala tajlis lungguh sira hatta tusalli. Aturan iki tata krama masjid. Masuk dengan kanan, kemudian kita berdoa. Ingat, wala tajlis dan janganlah kamu duduk wala tajlis lungguh sira hatta tusalli sehingga salat sira rakaataini hatta tusalli sehingga salat sira rakaataini ing rong rakaat. Tegese salat apa niku? Salat tahiyatul masjid. Janganlah kamu langsung duduk kalau kamu masuk masjid, habis doa, kemudian lakukanlah salat 2 rakaat baru jenengan duduk. Salat apa itu, Bu? Salat tahiyatul masjid. Fa illam tatamakan, mongko lamun ora kongang sira minas sholati salat apabila kamu tidak memungkinkan untuk melakukan salat karena imam sudah datang.
Karena imam sudah masuk di masjid, otomatis kan dikomati karena menjalankan sholat fardu. Berarti Anda tidak sempat lam tatamakan rakongang, tidak mampu atau tidak sempat untuk sholat 2 rakaat, diganti. Ada penggantinya. Jikalau kita tidak sempat untuk tahiyatul masjid karena situasi dan kondisi, mungkin jamaah sudah mau dimulai, otomatis kita masuk masjid tidak tahiyatul masjid. Maka fakul mongko ngucapo sira arba'a maratin kan patang ambalan ngucapo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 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 Baca 4 kali tasbih sebagai ganti untuk tahiyatul masjid. Ngoten lho, dadi ora kok terus tidak ada solusi lain ya, karena itu sebuah ganti penghormatan kita kepada sebuah masjid. Jadi lek nang wektune ya salat tahiyatul masjid, lek ora nang wektune memang tidak memungkinkan kita untuk tahiyatul masjid, maka membaca tasbih 4 kali ganti tahiyatul masjid. Semua maya ada masjid ora tau ning masjid, tetep masjid ya biasa ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kharajta lan metu sira min sangka masjid faqat dimongko dhisikno sira rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa. Jikalau kalian menghendaki keluar dari masjid, maka dahulukanlah kakimu yang kiri. Wakul lan ngucapa sira ma taqaddama ing perkara taqaddama kang disapa ma. Waja'alan dadekno sira badala abwa rahmatik ing gantine lafat rahmatik ganti abwa fadlik. Jadi kon ganti kon bismillah wassalatu ala rasulillah Allahumma ighfir li dzunubi waftah li abwa fadlik. Lek mebune mangke abwa rahmatik, lek metu kon ganti abwa fadlik. Ing pira lawang kautaman Tuhan wazadalan wazid lan nambahana sira wazid lan nambahana sira a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa junudi nambahana a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa junudi wa idza sami'ta maulan titik wa idza sami'ta lan nalikane krungu sira al muadzina ing wong kang azan fakul mongko ngucap sira mislama ing sepadane perkara yakulu kang ngucap sapa muadzin. Jikalau kalian mendengarkan suara azan Allahu akbar Allahu akbar, maka tirukanlah sebagaimana yang diucapkan muadzin illa fi hayya 'alataini, kejaba ing dalam hayya 'alataini, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Itu tidak boleh kamu ikuti hayya 'alas shalah, melo hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Oke, tidak diikuti, tidak dianjurkan, tapi diganti dengan ucapan la haula wala quwata illa billah. Ora hayya 'alal jihad. Oh, udah stres nyaran ya alal jihad. Jadi mengucapkan ikutilah, jikalau Anda mendengar suara azan maka ikutilah sebagaimana yang diucapkan seorang muadzin kecuali dalam hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Fakul mongko ngucapo sira maring hayya 'alal falah ucapno la haula wala quwata illa billah ing la haula wala quwata illa billah. Wa fin nawibi lan ing dalam as-shalatu khairum minan naum wa fin nusawwi bilan ing dalam as-shalatu khairum minan naum. Piye jawabane Bu? Sadaqta wa barirta, sadaqta wa barirta. As-shalatu khairum minan naum. As-shalatu khairum minan naum. Jadi Bu, orang kena dikeroknya asal khairun naum, tapi jawabnya
sodakta wa barirta. Titik. Fa idza faragta mongko nalikane rampung sira min jawabi saking jawabe muadzin fasolli mongko maca selawat sira ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summakul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karepe maca niku lho. Sumakul mongko ngucap sira Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah. Setelah membaca sholawat kemudian doalah Allahumma rabb hadhihi da'wati, Allahumma ya Allah rabb hadhihi dakwah kang mengerani iki pengundang at-tamati kang sampurna wassalatil qa'imah wassalatil qa'imati kang jumeneng ati mugi paring panjenengan Muhammad dan Muhammad al-wasilata ing derajat dadi lantaran wal fadilata lan kang kautaman wa ba'athan ngutus tuan hu ing Muhammad maqaman ing maqam mahmudan kang pinuji alati kang wa'atta kang janji tuan hu ing maqam waksir lan kah kana sira minat du'ai saking donga bainal azan wal iqamah. Lan iki Bu, memperbanyaklah kamu berdoa antara azan dan iqamah. Maka ulama-ulama dulu habis azan, yani ini yang orang Muhammadiyah tidak mau mengambil. Padahal itu ada doa mustajabah. Maulana danggo tengeran bar pujian bar azan kok pujian kuwi masjid wong NU. Lah pujiane kuwi sing saiki ora bermutu. Oh, pujian baradan kok padang bulan padange kaya rino. Iki ora masuk aturan kuwi. Kuwi nyanyian wong ura-ura, ora pujian. Ora kok sesuai yang dianjurkan oleh ulama dulu bahwa habis azan itu adanya pujian ya maca selawat, ndongakno Kanjeng Nabi. Lah ndongakno Kanjeng Nabi niku mbalike teng kula jenengan dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Dah niku lak ndongakno Kanjeng Nabi. Lek sampean ndongakno Kanjeng Nabi padha karo ndongakno awake dhewe. Contohnya napa Bu? Contohnya Kanjeng Nabi itu ibarat gelas sudah penuh airnya. Kemudian air yang tiga itu kamu pegang, kamu isi lagi dengan air lagi, otomatis percikan air yang kamu tumpahkan di gelas untuk gelas yang sudah penuh isinya pasti akan menumpah panjenengan sendiri. Ya ngoten niku lho. Kanjeng Nabi ora perlu dongan jane ora perlu. Enggak apa Kanjeng Nabi dongakno. Kanjeng Nabi niku wis duwe nggon dijamin swargane kok dongakno. Kita bukan mendoakan Nabi secara napa nggih? Kita butuh dengan barokah Kanjeng Nabi ngoten lho. Jadi Kanjeng Nabi ora sampe dongakno wis swarganya apa sampe dongakno. Lah nyapa Pak kita tawasul mesti lah hadratin Nabi Mustofa lho. Niki awake sing butuh teng Kanjeng Nabi, boten Kanjeng Nabi kita doakan boten. Dan wong Kanjeng Nabi niku wis genah swargane ya Bu nyapa lho. Dijamin Kanjeng Nabi swargane pun dijamin. Jadi ora sampe dongakno terus swarga Kanjeng Nabi niku. Lah mulane itu salah tampa ketika kita bertawasul, ketika kita bersolawat. Ini intinya kita untuk meminta kepentingan diri kita sendiri melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono. Dadi aja salah pemahaman Kanjeng Nabi dongakne. Ora ndongakno Kanjeng Nabi padha karo ndongakno awake dhewe malah gawe perantara Kanjeng Nabi malah ndang diijabah kalih Gusti Allah. Nabi swargane dijamin darnorno. Ya. Jadi kita bersolawat pada Nabi. Lah pujian niku intine diajarkan berdoa. Ngenteni komat kiyaine mlebu dianjurkan oleh ulama-ulama. Ning kitabe ora ana anjuran baradan pujian niku ora ana. Anane baradan ana donga mustajabah antara azan karo iqamah. Lah kanggo belajari wong biyen, ulama biyen niku memberikan pendidikan kapan berazan kon bodho
pujian. Iki ditolak karo Muhammadiyah, ora eneng ketuntunan baratan pujian iki gak ono. Karena kebodohan mereka aja. Lah ulama itu kan saking pintere. Ngoten lho nggih. Piye carane wong ben gelem donga nalika baratan muni Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Pujiane ngono kuwi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wong biyen sik tata yo saiki iki watanan wong dibaan kencrengan setara gaul iki wis pujian rubah kabeh. Mosok pujian padang bulan. Abianu tasdu kae. Ayahandanya malah nerani sejarah ini tidak ada tuntunan, sebenarnya tidak keluar dari tuntunan itu. Pujian ini itu intinya doa-doa tadi karena bainal adzan wal iqamah ada doa mustajabah. Enten malih Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku yo puji-pujian sing mestine dilampahno, ada doa bernuansa doa karena doa diijabah oleh Allah bainal adzan wal iqamah. Hasilnya ngono lho Bu. Wes saiki ne zaman saya maju ora karo bocah-bocah diomong ra keneng wis pujiane. Sak kowe enake dhewe. Dimang liqauli Rasulullah addu'a bainal adzan. Nah ini karena ada dasar hadis addu'a utawi donga bainal adzan ini yang dalam antarane adzan lan iqamat iku la yuraddu ora den tolak apa donga. Ini hadisnya kan genah niki. Nah, tapi orang-orang selain NU tidak mau menerima ini ajaran seperti ini. Ya. Wa minad du'a ilan iku setengah sangka donga alwaridi kang tumeka fi hadzal waqti dalam waktu Allahumma inna as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Adapun doa-doa yang masyhur yang telah ada dasarnya yang dalam waktu-waktu ini doanya begini. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Dungane niku ya robana atina fid dunya ya bener wis. Allahumma ya Allah ini satemene ingsun iku asalu nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan. Al afiyah ta ing selamat fid dunya ing dalam donya wal akhirat lan ing dalam akhirat. Ya Allah, aku minta keselamatan dunia dan akhirat. Waqat waroda lan teman-teman tumeka apa al hisu kang gegere fi sunnat yang dalam sunat ala hada doa sing donga fi ghairi hadal waqti yang dalam iki wektu falaika mongko netepono sira bihi kelan hada doa fa inna usamin hada iku min ajmail adiyati saking luweh ngumpulakene pira-pira donga wa afdhali halan utama-utamane adiyah. Jaluk selamat dunia itu pun puncak Bu. Jaluk selamat dunia kalau mun puncake donga mboten usah ribet. Jaluk afiah selamat dunia, selamat akhirat itu pun puncaknya napa? Pun puncaknya doa ya. Ya apa kalau sampean dingai barang-barang nek ora paringi selamat. Duitmu akeh tapi ra selamat ya dienggo apa? Butuhe wong niku selamat lah. Selamat dunia akhirat itu pun puncaknya permohonan. Mulane di dalam tarekah kita, di tarekah saya itu diajarkan donga iki aja luwih saka 4 perkara iku. Walaupun kula maca donga ngoten niku inti yang saya minta dalam doa saya ya satu nyuwun dipun paringi padhangipun manah, tetepe iman Islam.
selamat dunya, selamat akhirat, diparingi perkawis sing barokah maslahah manfaat dunya akhirat. Wis niku tok siji wareng ati tapi man Islam selamat dunya akhirat. Nomor 3 nyuwun diparingi sedaya perkawis sing barokah maslahah manfaat dunya akhirat. Lah barokah tapi paringne ya apa lah barokah paringne malah ngerusaki tatanan, ngruweki ati. Kadang-kadang wong di karepan kudu kasil aja. Kadang-kadang apa sing jenengan karepne belum tentu ada kebaikan yang tersimpan dalam harapan kamu itu. Jadi sing ngerti Gusti Allah ngoten niku. Lane dungane wong ahli tarekah mesti ngoten niku, ya Allah jenengan paringi sedaya perkawis sing barokah maslahah manfaat. Lah kula main di bojo iki enten barokah jeneng paringi pun mboten apa-apa siap-siap aja ora napa. Nggih. Lah kula main di bojo kok enten barokah manfaate jenengan paringi tapi lek mboten ora ritek Gusti. Ngoten niku lho Bu. Enak kan? Matur Gusti Allah ngono kuwi. Lek memang duwe bojo kok terae enten barokah maslahah manfaat kangge kula, jenengan paringi bojo kula Gusti. Tapi lek bojo reneng barokah reneng manfaat ya mboten usah tak senggel ternae. Sampai kapan ya umbo. Nggih, ngoten kula nggih. Dadi nyuwun lek reneng barokah kenapa tidak ngoten nggih. Jadi kita minta pada Allah ketika ada berkahnya kenapa? Tidak. Kita minta segala sesuatu yang ada kebaikan untuk kita dalam rangka mendapatkan ridho Allah, maka kita harus menerimanya. Kata nggih. Jemaah yang dirahmati Allah, faslun wa 'alaika bil mubadarah bis shalah awal al-waqti wallahu a'lam bis-shawab. Ya, sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini, siang hari ini. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula keluarga Cuilik Saadah Indonesia. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin dan syakirin hamda yuwafi ni'amah wa yukafilu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu li jalali wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma yassir lana umurana ma'arham bina wa abdana. Wassalamu alaikum. Saqibang safarina wa khafifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'im wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihan wa ilman nafi'a wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawila wa bihusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Likum hajatina wa hajatikum hajat dunia hajat akhirat lakum mursal. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka mekaten semanten ngaturaken kirang langkung pangapunten. Mungkin ada 1/4 pertanyaan boleh wonten dan wonten dipun tutup kemawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
bisa tanya jawab dulu nih kalau memang ada yang mau ditanyakan, mumpung bapaknya masih punya waktu untuk satu pertanyaan atau dua pertanyaan mungkin. Monggo jamaah dipersilahkan untuk menyingkat waktu, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tilawah Al-Quran saya sedikit Bapak mau bertanya tentang tadi mendengar azan nih. Ketika muadzin itu habis azan terus berdoa, yang mendengarkan itu apakah mengamini berdoa sendiri? Atas jawabannya terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Senang berkata kalau aturi majikan dari ibu dan Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kitab yang saya pegang namanya Risalatul Muawanah niki Bu Jasri, kita tidak hanya mengaminkan tapi kita disuruh berdoa sendiri. Fa idza faragta min jawabihi, setelah Anda selesai dari menjawab azan maka fasalli ala nabi. Kemudian Anda juga baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anda langsung mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian summakul. Nah, ini tidak hanya mengaminkan kan, summakul Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah wa sholatil qa'imah. Tidak mengamini. Tapi kita juga harus berdoa sendiri. Kalau kitab ini kan anjuran perintahnya kan begini. Fa'idha faragta min jawabihi fasolli ala nabiyyi. Kenapa? Jikalau Anda sudah selesai menjawab dari muadzin tadi, maka bacalah sholat Nabi. Karena ini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qul sumakul, maka kemudian berdoalah kamu. Allahumma rabbani dawatit tamah. Dan di sini berarti tidak untuk mengaminkan, tapi kita balik berdoa sendiri. Ini redaksinya seperti ini. Jadi kita berdoa sendiri, tidak ngamin namun buatan. Ya, jadi kita di situ tidak ada ajaan untuk kita berdoa bersama-sama, tidak ada. Jadi kita berdoa sendiri-sendiri dengan membaca doa yang telah disampaikan oleh Nabi Allahumma rabbani dawatit tamah sampai akhir tadi. Ya, bukan begitu ya, sudah sih. Wallahu a'lam bishawab. Monggo ada lagi jamaah, mungkin satu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada. Kula nana dari kadami tata niki badhe bertanya wonten titipan. Ngeten piyambake nyuwun pirsa menawi apabila beli sawah tapi uangnya itu pinjam dari bank, itu hukumnya pripun? Dan misalnya mungkin kesana deh apabila beli sawah tapi uangnya itu pinjam temannya, sedangkan dia juga nggak mau bilang kalau itu uangnya itu buat beli sawah. Ini kemauan Bapak pertanyaan itu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Pinjam bank, pinjam gimana untuk beli sawah, tidak apa-apa. Asalkan pinjaman disalurkan ya. Jadi kita mau beli apa, pinjam orang itu boleh-boleh saja. Asalkan kita nanti nyarutang tenang ya. Jadi
kita mau beli sawah, kita mau utang, tidak masalah, usah utangi gelem ae. Tidak masalah, kalau yang diutangi kan boleh. Nanti lagi, selama sing diutangi niku oleh harga gitu ku sawah, harga gitu ku mobil, bukan masalah. Nah yang penting dalam diri kita adalah bagaimana kita nanti nyaure ya butuh tenang, ojo ndak nyaur, salah jadi nenteng. Nah, dan jadi hukumnya bagaimana? Tidak apa-apa. Hukum beli sawah utang-utang itu tidak apa-apa, asalkan yang penting utang-utang disaur tenan. Terus utang koncone terus disaur tenan, dan itu tidak masalah. Gitu. Yang diutangi pun juga boleh, ngoten lho, legowo. Sing diutangi ya lego, tidak masalah, tidak ada masalah. Jadi beli sawah atau beli apa dengan uang hutang itu tidak masalah. Nanti dia pengen di sawah dan sekiranya dia nanti mampu untuk nyarutan, mumpung eneng mau nganawani sawah, maka dia berani untuk berhutang. Yang penting dia nanti ketika yang hutang sewaktu-waktu meminta uangnya kan dia bisa beri, tidak masalah. Jadi buat tentang hukum dia pak ini riba warai sawah utang utang lembotan. Kita kan diberi utang ini untuk kemudahan kita dalam berbisnis. Misalkan pengen di mobil, pengen di sawah ya eneng utang, kalau bisa nyarutang ya tidak masalah, gitu. Jadi tidak apa-apa. Utang kantor pun tidak masalah, sebenarnya yang diutangi itu. Karena yang diutangi tidak masalah kan, sebenarnya sahur kan. Utang duit di tuku sawah tiba-tiba loh. Pokok di sahur kan tidak masalah, gitu. Yang penting hutang itu di sahur tidak masalah. Arako tinggal tuku poe tidak ada masalah, ya. Yang penting utangnya di sahur tenan. Ya sing utangi ya ojo terus piye wah tuku sawah dulu kok utang. Utang wae. Lah gelem utang tidak masalah, yang penting utang iso dibalekne kan aman, ya toh. Yang diutangnya yang penting dibalik. Jadi sekali lagi tidak ada masalah. Ya, tidak ada masalah kalau utang maupun utang teman itu tidak masalah, yang penting seutangnya di sahur. Nah, yang bermasalah adalah di sahur utangnya ini loh. Ya, mungkin begitu ya. Terbangun Pak. Insya Allah siang ini sungguh terlepet loh. Ini terbangun. Terima kasih atas yang berpartisipasi dalam tadi yang sudah bertanya. Semoga jawaban dari Bapak Ustaz tadi dapat diterima, ya, sudah dijelaskan secara gamblang dan semoga menjadi tambahan ilmu bagi kita semua. Amin. Ya, terima kasih kami ucapkan kepada Cahya Alimudin yang telah menyampaikan kajian pada sore hari ini. Semoga dengan kajian yang beliau sampaikan tadi akan mendapat tambahan, akan bermanfaat bagi Bapak Ustadz tadi dan bagi kita semua pada umumnya. Dan semoga dapat kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Dan semoga doa yang beliau panjatkan tadi dan kita amini bersama-sama diijabah Allah Subhanahu wa taala dan menjadi maslahat di sini wa dunia wa hasil akhirah. Amin. Dan semoga Bapak Ustadz selalu diberikan kesehatan dan waktu luang sehingga bisa memberikan ilmu dan semoga juga keluarganya dijadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dengan putra-putri yang insya Allah menjadi habis-habisah. Amin ya rabbal alamin. Niki monggo acara pada sore hari ini kita tutup dengan kafaratul majelis bersama-sama nggih. Alhamdulillah
Monggo kita sarang-sarang oleh salam rumiyin nggih, anu Bapak monggo dibuka. Bismillahirrahmanirrahim.